aprangsi birda thepi arjuitha Kheruni Rainforest angkang PR lo kang hua phai ke bat lapen 407 atra khuni patowe forest arideng khachina Karbi Adorbar ke banai ason mahang ke thegarni katalon HAD Minister Sumrong Hang Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kahumri Pini Karbi Riso Dorbar Methang Sa Hemalong Aningkan Wanga Sonsi Karbi Dorbar Mahang Ketegarni Talon Pon Ajitimung Maipu Kanjastikom Maipu Pen Songalama Intrupon Lapen Karbi Kupo Karbi Amilukai Mayalong Ajitimung Pen Kaning JK Karbi Riso Dorbar Ke Karbi Kai Kang Tua Songlo Lasi Bangso Songapan Pawir Nangne Trainer Captain Plike Bratrok Aningkan Thang Kretrok Arnisi Bangso Song Amahang Patek Pon Lapen Karbi Dorbar Pensi District Tapalong Bangso P Karbi Dorbar Pensi District Council Charilo Sita Bangso P Bangso Song Piring Jenga Sonsi Nang Ceman Sita Non Owe Kimia Tum Kamata Nang Jia Porlo Purkimo Pangbo Bedet Nang Jia Pan Lasi Bangso Karbi Dorbar Karbi Kai Ko Anni Karbi Kaya Pan Kiklem Akam Kapachinia Pan Lasi Non Kebang Jia Porahut Karbi Dorbar Song Pangtangsi Kai Anu Jok Aprang Ason Nang Paceman Jia Pan Klempon Nang Poputa Pini Maya Long Maipu Kanchastikom Ajitimung Pen Lam Jai Pon Tara langso KPH aklam kedam Jasemet Electricity Board pen kedon lok 4-way atowar kimesen ajok penang an aradatum gari motor kebek ningkang samdolo lapen aduk setame jok ponlo lasi pining mate indeng Pikebra Truck Karbi Youth Festival katalonji alir alon along isi kache bracket hidung anghek heklongko lake CM Tuliram Longhang bor iponsi adim pakirla ponlo Seta isi kenang sot lake speed breaker kedo kenang sot athe gari motor kebek atum 30 km speed kedam nangji adim 70-80 km speed si veg bomb lasi huni pen kachepa jogji pulote speed breaker pen akaprek ke avelo jongsi festival esek la pen judet api anta speed breaker ave pulote kebang jarni ka phere meme along sido athe lake 4-way atowar anchot kali adungarai School Sitame Do Kheruni Southern Rainforest angkang arlo arniwa kating Philippine cenglo ason kang hua lapar jongwer bon sitame bangsor kang hua pan kupuson si kitang unjima pun niratu cekan try titi patore rorason ini forest nongwan alang hitung patore petroling kedambom put lang katalong kumi 407 latra artek repon cetong dun bangso agari number AS09AC 7081 lapen AS09G 7540 akan Khangdun ke Khangdun pen gari arlo ke doa tu kang tingawer sai tu en pen kajui intia sanggo atum gari arlo hangnat alo ta longli gari bang forest along anwalo lapen non anta hem puatu jebang wela lapen non atek ke ponjia kan hangnat ta kapachinya lo ade lang pusing ke lang ke atum kaju tamahut nang khal kachini dan sinteron news pasar jengong atung yanarlo Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy Dhansri constituency lapen Borjan constituency angkang pinang ananingkan pen Nagaland asor mate naga atung Karbi Anglong along le arlo Karbi Anglong autonomous council pen thang karju lapen lo kachetok abe pin pen nang tetpak si Henry kachikim khip alam kedamtang pinang ananingkan malom pen kahuri saido lapen laso ajok pinang anasong atumpen mithang Karbi Anglong along le kaching honduk ajok batai humri damsi chelang chari damlo lapen ahut pen ke lam chedan nang sai titi lasondo lahai kaduk kabe alam ang song an kilerok ajok Assam HAD Minister Sumrong Hang RDPC adimalong an kahumri dam laso kelang dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung EM Roton Teron EM Madhuria Dhikyal Phukon EM Pradip Difusa DC Mukul Saikia SP Debojit Deuri SDO Civil Dilip Terang SDPO Atum Chetong Dunsi Ahoy Langdunlo Karbi Anglong angkang pipen ningkani si pen rong aje ketenai Karbi Youth Festival pini pen nini ke chokarni ada pen rong ketong pen pangching ponsi laso phi Karbi Cultural Society Maipu Chandra Singh Pro pen
song alama ing turpon si kong chun bang bidia singrong pipen cherap dun si alama ing turpon. Laso along Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang Alohi Sarpo Man Ping Pen Chutong Dun, La Pen Chopapangjang Alohi MP Horen Singbe, HAD Minister Sum Rong Hang, Chopa Alohi Karbiang Long Autonomous Council EM, MSC, Board Chairman, Hampangasong Pendanglong, Penangan Ketekiding Atum Chutong Dun. Laso Long Alohi Sarpo Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang Pen Lam Ke Jaipon Ke, Pininganingkan ke aterang pen ke bang atumapan ke dam ke bang apan Karbiang Long Autonomous Council pen bus ihum pidun po la pen cepate tangdet hem kacele hadak anesam chor raprui apan sitame patik pon lopusi lam chap chipipon lason si ke bang jianing kana bang laan so se towar kaselam duwe selam pon tupo la pen latara langso angkang kijui ke lang atowar an adim towar selam pon lapo pusi rat ang no lam chak chipipon. News Desk Report, News First Karbiang Long. Pinia Berta Lansi Pajullo, Dome Thapme, Kardong.